Now look at page number 99 of grade 7 textbook. Here it is activity number 16. What do you have to do with this activity? මොකද්ද කරන්න තියෙන්නේ? Yeah. Wait, wait. Right. Here the activity is based on gender nouns. What's it? Gender nouns. Gender nouns means අපි සිංහලෙන් කියන්නේ ස්ත්‍රී ලිංග, පුරුෂ ලිංග සහ නපුංසක නේද? ඒක තමයි මේ තියෙන්නේ masculine gender කියලා කියන්නේ පුරුෂ වාචක පද. What? පුරුෂ වාචක පද. And also feminine gender. Read it. Feminine gender. It says ස්ත්‍රී වාචක පද. What are them? ස්ත්‍රී වාචක පද. And next one is neuter. Neuter means නපුංසක. ඒ කියන්නේ අර දෙකෙන් එකකටවත් වැටෙන්නේ නැති ඒවා. As an example, teacher. Teacher කිව්වහම ගන්න බලන්න. නෑ, අපි ඒ භාවිතා කරලා ඒක ටීචර් කෙනෙක්ට අපි ටීචර් and sir කිව්වට ඇත්තටම ටීචර් කියන වර්ඩ් එකේ තියෙන්නේ ගුරුවරයා හෝ ගුරුවරිය කියන දෙකම. දැන් ගමුකෝ අපි let's take another one. Doctor. දැන් ඒක male when maybe it is a male person or female one. කාන්තාවක් හෝ පිරිමි කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන් doctor. They go to neuter noun. Okay? Right. හරි. දැන් බලන්න animal to which column it goes? Neuter කියන එකට යන්නේ. Right. Bird. Neuter. Cattle. Cattle. Cattle කියන්නේ අර මේ හරක් රංචුවක් වගේ එකට cattle අපි කියනවා. Neuter එකට යන්නේ ඒකත්. Okay? Child. No, no. ඒකත් neuter, right? Then father. අන්න masculine gender nouns වලට යන්නේ. Companion. Companion කියන්නේ හිතවතා කියන එක. මොකේටද යන්නේ? Neuter. මොකද ඒ හිතවතා හෝ හිතවති දෙකෙන් එකෙනෙක් වෙන්න පුළුවන්. Niece. Niece කියලා කියන්නේ ලේලිට. Niece කියලා කියන්නේ ලේලි. එතකොට feminine gender noun එකක් විදිහට තමයි ඒක එන්නේ. Cousin. Cousin ඥාති සහෝදරයා හෝ සහෝදරිය. Cousin. Neuter noun. Deer. Deer මුවා. මුවා. Neuter වලට යන්නේ. මොකද අපි දන්නේ නෑ maybe it is a male or female deer. Madam. Feminine gender noun එක. Friend. Neuter. Girl. Feminine. Guardian. Guardian means භාරකරු, right? It's neuter noun. Husband. Masculine gender noun. Guest. Guest කියලා කියන්නේ කාටද? අමුත්තා. Guest කෙනෙක් කියලා කියන්නේ අමුත්තා. Neuter. Cow. Feminine. Cow කියලා කියන්නේ feminine වලට. Cow කියන්නේ මොනවටද? Feminine gender noun එක. කව් කියන්නේ එළදෙන කියන එක. Right? Infant. Infant කියන්නේ ලදරුවා කියන එක. Neuter noun එක. Son. Son. Son කියන්නේ පුතාට. Masculine gender noun. Owner. Owner means හිමිකරු. Neuter. Parent. Neuter. දෙමාපියන්. Sister. ආන්න feminine gender noun එකක්. And also the next one is passenger. Passenger neuter noun එකක් because it doesn't have a female or male idea. Bull. Bull කියන්නේ ගොනාට. ගොනා, ගොනා. Not, it's not a female animal. ගොනා. ඒ කියන්නේ අර අපි කියන්නේ ගොනා කියලා කියන්නේ පිරිමි සතාට අපි එහෙම කියන්නේ. බුල්. එතකොට it goes to then masculine gender noun. Pupil ශිෂ්‍යයා, ශිෂ්‍යයෝ ඕනම කෙනෙක්. Neuter එකක් pupil. Maybe it is a female student or male student. Relevant ඥාතීන්. Neuter. Sheep බැටළුවා. නෑ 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 නෑ, sheep කියන එක යන්නේ masculine වලට. ඒක පිරිමි සතා කියන අදහස එතන තියෙනවා. Sheep. Singer. Singer. Singer ගායකයා. No, it's a neuter noun. Maybe it is a girl or a boy. Male, directly it says a boy or a man. පිරිමි කියන එක තමයි ඒකේ කියන්නේ. Student. Neuter noun එකක්. Miss, skip it. Teacher. Neuter. Daughter. Daughter female, ඒ කියන්නේ feminine gender noun එකක්. Sir. Masculine. Sir කියන්නේ අපි ගුරුවරයාට පිරිමි ගුරුවරයෙක්ට sir කියලා කතා කරනවා. Man. Man. Man මිනිසා පිරිමි කෙනෙක්. Masculine gender noun එකක්. Woman. ආන්න feminine කාන්තාව feminine gender noun එකක්. Nephew. Nephew කියන්නේ බෑනා. Niece කියන්නේ ලේලි. Nephew බෑනා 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 පිරිමි කෙනෙක් නේ පුතේ. බෑනා පිරිමි කෙනෙක්. එතකොට it's a masculine gender noun. Boy. Masculine gender noun. Female. Feminine. Mother. Wife. Brother. Masculine gender noun එක. Right. Can you answer for this activity? Right. First of all, you should draw the grid given here, and after that you can write them. Who can do this activity? Hands up the students who can do this activity. Right. Now start it. Start doing it.